Les jours passent et soudainement, je plonge dans l'amertume des contacts humains en hibernation. Chacun chez soi, confinement oblige. La carence des gestes doux et les rapprochements en disette assombrissent mon cœur. Comme l'oiseau en cage, je suis un prisonnier non coupable en attente de verdict. En manque d'accolades, de câlins, de mains serrées à n'en rompre les phalanges. En manque de sourires sans masque, de baisers sur les joues, sans craindre le retour du virus. Ces instants lumineux en chair et en os me manquent tous les jours. Se seront-ils perdus à jamais dans les entrailles du confinement? Un texte de Michel Bouvrette sur une œuvre de Normand Ménard. À l'abri depuis longtemps, pourtant, de la soif d'exprimer la soif. Mur à mur, je vous cohabite, avec mes prescriptions, mes pétitions de silence. Ce n'est pas tant la rumeur qui m'inquiète, mais la répétition du thème, mur à mur. Ce qui se dessine n'est jamais dans nos yeux. Dites-moi donc où, vous, nous, je et où le silence, service pour soi, service pour les autres. Un texte de Gilles Matte sur une œuvre de Marie-Claire Plante. Ton avion n'a pas décollé. À double tour, des cadenas ont clôturé nos frontières. J'ai regardé par la fenêtre, sur le chemin, personne. La dernière neige est tombée. La porte s'est refermée et je me suis tue. Sale temps pour infecter le tic-tac de nos cœurs. Un peu de glace sur l'oreiller, un peu de verre sur le plancher, un pain sans levure, un café noir, sans lait, sans sucre. La solitude et l'enjôleuse mélancolie. N'empêche, je m'entends bien avec le silence. Et puis, entendre le printemps chanter sous la glace du ruisseau, sentir le vent sur ma joue, parcourir le sentier de mes forêts, déterrer des mots enfouis, oubliés. De mes racines, j'ai fabriqué des ailes. Je rêve, j'imagine. Un jour, l'amour n'aura plus de masque. Un texte de Denis Vézina sur une œuvre de Daniel Benoît. L'agenda se dépouille des superflus. Les leçons de piano sont terminées. L'intimité avec le bien-aimé s'est envolée. Le fil du temps vibre autrement. Il est ourlé de silence, de solitude. Sur cette piste tant de fois empruntée, les arbres centenaires se panachent. Dans le silence, pétillent les jacasseries volatiles. Les eaux ruissellent, des colverts y élisent domicile. Renouveau ténu au vacarme sanitaire. Des merles affamés écument le pommier. Aux confins de l'hiver déchu, la jouvencelle déploie sa tige. L'infime de la vie s'embrase, magnifiée par l'éloge de la lenteur. J'écoute et j'observe d'âme nature, j'apprivoise ce temps nouveau. Ce rendez-vous avec moi-même, je l'accueille avec bienveillance. Cette fois, c'est vrai, je suis retraitée. Je bénis cette nouvelle liberté. Ainsi va la vie, ainsi va ma vie. Un texte de Ginette Lévesque sur une œuvre de Lise Bolduc. C'était le début d'un automne qui s'annonçait incertain. Dehors, tout semblait neutre et triste. Ce matin-là,
un étrange sentiment, un intrus invisible cherchait à s'immiscer dans mon esprit. J'ai eu l'impression que c'était la peur qui, soudainement, voulait me prendre d'assaut et s'installer en moi sans appel. Tel un frisson glacial, j'étais effectivement morte de peur. Jusqu'à ce jour, la solitude et moi n'avions jamais apprivoisé une sensation si puissante. Au plus creux de ce tourment, je fus distraite par deux jets bleus qui criaient sans retenir leur souffle. Plus loin, deux bambins riaient avec des involtures et liberté. J'ai souri. Je me suis alors assise. J'ai fermé les yeux. Tout redevenait calme. J'avais oublié l'éclat de ma propre lumière. J'ai compris que la peur devait partir et laisser place à l'intouchable amour. Dehors, tout était sombre. Mon âme, elle, avait repris vie. Un texte de Diane Beignet sur une œuvre de Christine Roland. J'ai toujours rêvé en couleur, même en cette période étrange et qui s'éternise. Prisonnière du royaume claustrophobe d'une solitude imposée, d'autant plus pesante qu'elle s'ajoute à celle qui m'habite déjà depuis ta disparition. Cette nuit, émergée lentement des territoires du rêve, je me souviens d'un brouillard jaune, lumineux, mouvant, changeant et subtil, comme une caresse intensément désirée, mais pas encore ressentie. La violente couleur de la joie. Une joie très ancienne, inespérée, que j'avais oubliée dans la grisaille de ces interminables jours de deuil et de contagion. Un texte et une œuvre de Marie-France Pinard. Tout va bien aller. Pour qui? Pourquoi? Pour toi? Pourquoi pas? Pour moi? Sans tracas. Pour nous? J'imagine. Il est écrit dans le superficiel qu'on va s'en sortir indemne. Encore une fois, avec flemme, nombrilisme maladroit, des regards ternes et des cris sans voix. Écrasés dans nos chaises, aveuglés par les privilèges, irresponsabilité, pourris, gâtés, militants des droits et libertés. Sur la face B du miroir, cruelle réalité de survivance, pouvoir médiatique dérisoire, montagne d'impuissance. Forêt amazonienne, eau polluée, 800 millions d'humains sous le seuil de la pauvreté. On va s'en sortir? Vraiment? Dans l'immensité, impossible de le nier. Les Perséides fendront l'air chaque année. Le soleil fraternisera avec l'éternité. Les galaxies ne compteront pas les débris. Trou noir, trou blanc, la vie. Un texte de Marc Sauvageau sur une œuvre de Charlotte Gagnon. Affamé de te toucher, défendu de le faire, galvanisé à la pensée de la puissance de nos effleurements, il y a un siècle. T'imaginer ronronner, rire, te perdre et me trouver, ne vivre que dans la conscience de mes mains, réveiller ton désir du bout des doigts, ne pas savoir où tu vas quand je te caresse comme ça, mais bouleversé d'avoir accès à ce rapport si particulier que tu as avec ta planète peau quand elle est parcourue par moi. Et toi, de l'autre côté du lac, es-tu recroquevillé dans nos souvenirs, ou étendu, bras en croix, le duvet des pétales de ta peau oscillant au vent levé? Le sourire qui me vient en pensant que tu es le premier humain que j'aimerais toucher. Après.
ce sera beau. Ce sera beau. Un texte de Joanne Mercier sur une œuvre de Nathalie Morel.